hurla l'homme. De terreur, son cœur fit un bond terrible, et ses yeux allèrent se refuser à l'arrière de sa tête, tandis que ses oreilles devenaient cramoisies. Ah! Il lui assena un coup de pagaie et se mit à pagayer comme un fou vers le rivage. Il ne s'était pas rendu compte qu'elle était entortillée dans sa ligne. Aussi semblait-elle le pourchasser debout sur ses pieds. Il était de plus en plus terrifié. Il avait beau faire des zigzags et suivait, et son haleine dégageait des nuages de vapeur au-dessus de l'eau, et ses bras se tendaient comme pour se saisir de lui et l'entraîner dans les profondeurs. Ah! Gémit-il en touchant terre. Il ne fit qu'un bond hors de son kayak et se mit à courir. Sa canne à pêche serra contre lui, traînant derrière lui avec sa ligne le cadavre de corail blanc de la femme squelette, toujours embellificoté dedans. Il escalada les rochers et suivit. Il se mit à courir sur la toundra gelée et suivit. Il courut sur le poisson qu'on avait mis à sécher dehors, le réduisant en pièces sur ses muscles. Il suivit tout de long. En vérité, il s'empara au passage d'un peu de poisson séché et se mit à le manger, car il y avait bien longtemps qu'il ne s'était nourri. Enfin, l'homme atteignit son igloo, plongea dans le tunnel et entra à l'intérieur, à quatre pattes. Hors d'haleine, il resta là, à occulter dans l'obscurité, le cœur battant la chamade. Enfin en sécurité. Oh oui, oui, grâce au Dieu. Corbeau, oui, merci Corbeau. Et Sedna, la toute bienfaisante, en sécurité enfin. Et voilà que lorsqu'elle alluma sa lampe à l'huile de baleine, c'était là, elle était là, recroquevillée sur le seau de neige, un talon par-dessus de l'épaule, un genou contre la cage thoracique, un pied sur le coude. Plus tard, il sera incapable de dire ce qui le poussa. Peut-être l'allure du feu adoucit-elle ses traits, ou bien c'était le fait qu'il était un homme seul. Toujours est-il que la respiration du pêcheur se fit plus attentive que doucement. Il tendit ses mains rudes, et avec le mot du maire à son enfant, il se mit à la désenchevêtrer de la ligne.